Gizzi Alessandro, secondo Gallotta Alessio, primo Grasselli Cristian. No, no, cioè oggi voglio dire, con questo caldo, con questa... Arrivo lui, mi metto qui perché dopo si riva. Bagna, non bagna, passa più fuori, passa più dentro. Che lavoro. Noi veniamo come sono. È finito? Vuoi fare i complimenti?